corruption. You all have heard this word before, but how many times do you actually care about it? How much do you actually know about it? And do you actually know how it affects your life? Most people know and being told that corruption is bad, but do people really care? Do they know that the effects of corruption are much closer to you than you think? Let me tell you why you should care more about corruption. Imagine you spend your night reading a book all night for a test, but your classmate is cheating during the test. Now imagine if the test results affects your grade because it is norm-referent. Imagine you get a bad grade because your classmate is cheating. Now, what if we look at something bigger? Imagine if you are at school getting free lunch from school. What if the next day you don't get the same amount of food as yesterday? It might not be much for you to notice. Sometimes you don't even care about it. But if I tell you that the tiny amount of food that each student doesn't get together is a huge amount of money for someone who did the corruption, maybe no one won't even notice. But what will happen if the corruption is getting bigger? What if more people start doing it? What if more people doing it right now? Now the problem could be big enough to affect your life. This is why people should pay more attention to the corruption problem, because many people don't even care until it's getting worse. Until that point, it might getting harder to fix the problem. Now what if we look at something that is even bigger? Something that could be one of the worst effects of corruption, the one that costs people lives. The vital lesson of corruption happened in 2010 in a country named Haiti. There was a severe earthquake that was around 7.0 Richter, destroying many buildings and killed at least 30,000 people, while more severe earthquakes over the world killed around 165,000 people. Researchers and analysts report that the reason why the damage of the disaster can be this severe is from corruption. After the tremendous wreckage of the building fell onto the ground, officers came to examine and evaluate the damage. They discovered that the pattern of buildings and all the materials are illegal and unstandardized, and the gaps between the buildings are too close. As a result, all the constructions trembled down like a domino. So, there was a responsibility in the process of construction allowance that the corruption occurred by the government agency that caused the disaster to become the worst earthquake ever. Now as you can see, corruption can affect our life without anyone even notice. It also heavily affects on us. This is why it is important to care about corruption. Many people just don't care until it gets worse. It is better if we can nip it in the bud. ต่อมาก็มาดูคำศัพท์ที่สำคัญกันนะครับคำแรก corruption เป็น noun หรือว่าคำนามครับแปลว่าการไม่ซื่อสัตย์ยกตัวอย่างประโยคเช่น corruption can affect our life แปลว่าการทุจริตส่งผลต่อชีวิตของพวกเราคำต่อไปครับ vital เป็น adjective หรือคำคุณศัพท์แปลว่าสำคัญมากยกตัวอย่างประโยคเช่น The vital lesson of corruption happened in 2010 แปลว่าบทเรียนที่สำคัญมากของการทุจริตเกิดขึ้นในปีคริสตศักราช 2010 คำต่อไป severe เป็น adjective หรือคำคุณศัพท์แปลว่ารุนแรงยกตัวอย่างประโยคเช่น There was a severe earthquake แปลว่าเกิดการแผ่นดินไหวอย่างรุนแรงคำต่อไปครับ earthquake
เป็น noun หรือว่าคำนามแปลว่าแผ่นดินไหวยกตัวอย่างประโยคเช่น the worst earthquake ever แปลว่าการแผ่นดินไหวที่ร้ายแรงที่สุดคำต่อไป Richter เป็น noun หรือว่าคำนามแปลว่าหน่วยวัดขนาดแผ่นดินไหวยกตัวอย่างประโยคเช่น There was a severe earthquake. Its level was 7 Richter. แปลว่าเกิดการแผ่นดินไหวอย่างรุนแรงอยู่ที่ระดับ7ริกเตอร์คำต่อไปครับ Tremendous เป็น adjective หรือคำคุณศัพท์แปลว่าใหญ่โตมากๆน่ากลัวยกตัวอย่างประโยคเช่น The tremendous wreckage of the building fell onto the ground แปลว่าซากปรักหักพังของอาคารขนาดใหญ่ล้มลงอยู่กับพื้นคำต่อไป wreckage เป็น noun หรือว่าคำนามแปลว่าซากปรักหักพังยกตัวอย่างประโยคเช่น The tremendous wreckage of the building fell onto the ground แปลว่าซากปรักหักพังของอาคารขนาดใหญ่ล้มลงอยู่กับพื้นคำต่อไปครับ examine เป็น verb หรือคำกริยาแปลว่าตรวจสอบหรือสอบสวนยกตัวอย่างประโยคเช่น He picked up a mirror and examined his tongue แปลว่าเขาหยิบกระจกขึ้นมาและตรวจสอบลิ้นของเขาคำต่อไป evaluate เป็น verb หรือว่าคำกริยาแปลว่าประเมินยกตัวอย่างประโยคเช่น It's difficult to evaluate his ability มันยากที่จะประเมินความสามารถของเขาต่อไปเป็น proverb นะครับหรือว่าสำนวน nip it in the bud แปลว่าตัดไฟตั้งแต่ต้นลมยกตัวอย่างประโยคครับ It is better if we can nip it in the bud แปลว่ามันคงดีกว่านี้ถ้าเราตัดไฟตั้งแต่ต้นลม